Bono abasae banyarire koba bakoborigwa koenekia buna ngwesokia bare na koenekia omorembe, na nigo agocha magega ye chiburaburu koenekiwa ase ensemo ya Keumbu, ekaunti ya Kisii, ase abasae abange banyarire koba bakoborigwa gwetanga korwa ase emesangerekano ya gesiasa na gotumekwa bobe. Totaete gokana amang'ana akoreka keumbu, amang'ana aria tokoyaragereria ase erieta ria Yeso. Naki mogoteba? Igo ntotageti amang'ana aria y'okona-koburukania na gosegesa omogusii, igo tomanyetikanete buna abanto b'omorembe, abanto b'obomo, abanto b'amasikani amanene, naende twariganirie kera oyomo ase ogosanga ase ogosabera ense yaito, na kobua mono korenta obomo. Ase amarieta ane nigo nkorokwa Honourable Hezekia Ogendi Arasa, ninche oria oyomo obo okorwanerera ekerogo eke ki'obochumbe kia West Mugirango Constituency. Abarai baito egento gioka nare kobasaba, gaki ki tokwenda ase eground, onde bwensi kera omonto nabwate eparty yaye ago agochangia. Igo kera omonto gachire aria, tiga tomoa ribaga gotegerera Tomotegerere, tari togochaka korigia abamura twacha kofuruga ase emekutano. Igo nabasae baminto, tiga gotumeka ase engaki eye tari ere engaki gwachorire gotumeka nabanto aba. Ase okorora okoirwa obe nobwate eright yogokania omonto oyio omotaini na aa ngonsirie ore. Teri buya korora omonto omino gagoiterigwa amanyinga gose gogoiteria omonto omino amanyinga komoira baka riroba inse. Negento gete kiobokong'u sana. Igo abasae baminto eraundi eye Gaki tiga torandie omorembe, tiga totware chisiasa chi'omorembe, ntotwara siasa chi'okorwana chi'ogoitarania amanyinga. Inche Father Evans Nyabwari Mititi, omosasiroti omonene otenenete eparish ya Gekano. Inche buna omosasiroti na abaminto twachire iga iga, tore efamiri eyemo ya Nyasae, nonye mbaria bakoruta rigena nabana ba Nyasae barenge ase okomenya kwabo ase ense eye. Mbuya tokane amang'ana aria, ekiagera amang'ana aria agosaria efamilia. Obe obe Gusii, obe Nairobi, obe ande onsi, igo ore ase efamiri eyemo ya Kenya, rendera obogima, renda obogima bwa oyomino, na renda ebinto bia abamino, ekiagera okwo nakwo okorangerigwa gwa kera oyomo oito. Ngotara tore kera ase, rero ntore Gusii, mambia ntore Mombasa, mambia ntokare Eldoret, na abwo torasarie obosani bwa bwa abaminto ande onsi ase togotara, erinde tosikane.